Inilah penampilan Randai Siti Baheram dari kelompok Singo Batino Jantan Baduo. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo sambah salam kami anjuang, rila jo maaf kami mintak, ukua jo jangko kok talampau. Maminta rila nan jo maaf, kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai, andai tolan, sanak sudaro, sado nan hadir di lingkuangan nan ko. Ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak diimbau gala, rapek di tangah medan nan ko. Saedaran Singgalang jo Marapi, salingkaran Singkarak jo Maninjau, lareh duo luhak nan tigo, di dalam daulat Minangkabau, di lingkuangan sambah kasadonyo. Tipak ka badan diri kami, kami sapantun anak ayam, pagi-pagi kandang tabukak, hilia jo mudiak pai mangakeh. Nyampang kok lai takakeh di nan ado, samo barabuik jo induak samo mancotok, maklumlah dek mamak tantang itu. Ka palapeh niaik dalam hati, pambayia kaua salamo ko. Ganti parintang-rintang hati, untuak pambayia kaji nan lamo, kami tatiangkan curito randai, nan banamo Siti Baheram. Tantang dari carito ko sanak, tantu ado salah jo kilafnyo, sumbang jo janggonyo. Ibaraik urang mamasak, giliang bumbu kok tak aluih, kok ndak padeh di ladonyo, kok ndak asin di garamnyo, tolong dek sanak samparonokan. Anak rang Padang pai manggumpa banang, banang digumpa lalu dilipek, dilipek lalu dipatigo. Dirantang nak muahnyo panjang, diputa nak muahnyo singkek, ambiak sajo di nan baguno. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paraku. Adaik pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tau, sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balai-balai lah basimpang tigo, sasimpang jalan ka batuan, sasimpang jalan ka batuan. Nan takana Siti Baheram di Pariaman, Kota Sabuih, di Pariaman, Kota Sabuih. Eh, kama lah mandeh ko? Urang alek nagari. Gadang ampok ko. Mintak piti ka mandeh lai ka dapek ko. Dima gaek tu? Mandeh! Oh, mandeh! Dima mandeh? Nak kanduang si Bujang Jogi, nak sorang Togak Balelang. Ado nan marusuah di dalam hati, dia nak sampailah tarang-tarang. Oh, mandeh kanduang ambo. Rusuah bana dalam hati. Rumah tampak, jalan tak tantu. Pado wakatu iko kini, hati taniaik ka balanggang iyo ka nagari Sungai Pasak, mandeh. Ka mandeh pitih ka bamintak. Nak kanduang si Bujang Jogi, lai ndak salah mandeh mandanga, kama pitih ka mandeh cari, apo barang ka mandeh jua. Oi Buyuang, ubahlah laku nak, jan galanggang juo nak. Rancak anak bataranak kabau jo kambiang, itiak ayam dipabanyak. Tapi dek waang balain bana dari urang, tiok hari ang pai bajudi. Rancak dek ameh urang basalang, licin dek minyak urang bamintak, badan sapantun alang-alang, kok taangin badan talantak. Paham ang sapinteh lalu, lah rumik mandeh manyabuik, sarupo bana jo anjalu. Oh, mandeh kanduang ambo! Apolah iko nan mandeh katokan? Nan indak-indak mandeh katokan, mandeh mambilang kasiak di pantai. Halal jo haram nan mandeh sabuik. Nak kanduang si Bujang Jogi, iduik di dunia ko ndak ka lamo. Kok mati mandeh beko nak, anjalu lah bilangan sampai, lah sirah tanah panggalian, mandeh disabuik urang juo. Kasiah ka Buyuang alun sampai, usah diulang tigo luhak, sarago taguah nak. Narako nan mananti awak, bapikia Buyuang tantang itu. Oh, mandeh kanduang ambo, usah diulang duo kali mandeh. Maramang bulu kuduak di mandanganyo. Kini baitu molah di mandeh. Pitih nan dimintak indak coloteh mandeh nan ditanyokan. Den babaliak sabanta lai. Nak kanduang si Bujang Jogi, muluik sudah tadorong patan, muluik tadorong ka binaso. Kok ditompang dayo setan, sansaro badan kasudahannyo. Malam mandeh deh. Jadi pai indak? Mandeh. Oh, mandeh. Mandeh! Ma pitih tu, mandeh? Mandeh alun pai lai, Jogi. Apo? Baa ko alun pai, mandeh? Dari tadi den suruah lai. Pitih ndak ado. Indak den sangko rigo-rigo, pupuik sinanduang mamakan padi. Indak den sangko ang kaco iko, pisau di saruang malukoi. Hei, tak pitih ndak lo dapek doh. Kama dicari ko? Urang alek gadang. Ah, tanyo Gambuik tu ndak? Kama paja tu? Buik! Gambuik! Ajo Joki mah. Oh, Gambuik! Den kajuik ni ciek lu. Ma paja lamo na ko. Ajo! Oi, mandeh. Kamang, Buik. Mariang lu, Buik. Apo tu? Ko ado apo satiok bando ya? Nan urang alek nagari, Buik. Alek nagari? Banyak ampok situ, Buik. Banyak ampoknyo tu. Tapi, Buik. Apo tapi lai? Nan pitih ndak ado doh, Buik. Pitih hang patang banyak mah. Kalah bampok. Ah, bungak bana. Kini den ndak mau tahu doh, Buik. Baa supayo dapek pitih banyak-banyak. Tunggu lu yo. Aden ado caronyo. Apo tu? Iko ah. Dangalah den lu. Apo tu, apo tu, apo tu? Patang tu ah. Apak di kampuang sabalah. Disuruahnyo den. Manjagoan ayam jantan batalua. Eh, Gambuik, Gambuik. Baa lo ang berang ko? Bilo lah ka dapek pitih model tu, ayam jantan batalua ang tungguan. Tu baa caro awak lai? Kian, Buik, ah. Baa caro ko? Kama cari pitih tangah malam ko? Ajo. Padusi, padusi. Sia kan, Buik, banyak ameh, Buik, Buik. Buik, ang gatang jadi. Jan ang gadoh-doh, Buik. Baa tu? Amehnyo banyak. Wih, banyak ameh, Buik. Ameh. Tangah malam, Buik. Padahal bapo. Mari, Buik, mari, Buik. Manolah Uniang Siti Baheram? Dari mano andak ka mano? Sia mano nan Uniang cari? Tangah malam bajalan surang. Manolah Ajo janyo ambo. Barih luruih ambo batanyo. Apo ko sabab karanonyo dihambek urang di nan langang? Manolah Uniang Siti Baheram. Lah lamo dandam den taruahkan, kiniko baru tasampaikan. Sarahkan sagalo ameh, kalau lah ibonyo ka badan. Manolah Ajo si Bujang Joki. Sasadu dahulu tak baguno. Sasa kamudian pandapatan. Jan ditopang dayo setan, Ajo. Sangsaro badan kasudahannyo. Oh, yang si Bujang Gambuik. Sah den larang-larang. Den barajo di ati den, den basutan di mato den. Kandak den pantang ndak balaku. Pado waang maambek pintu rasaki, waang nan dibunuah. Ajo Joki janyo ambo. Kok ameh nan kan Ajo mintak, denai alun kan mambari. Kok iyo juo dek Ajo, langkai dulu maek den. Buik, ah, karajo dari ko, Buik. Mati, Buik. Caliak, Buik, caliak, Buik. Buik, darah, Buik. Aduh, Buik, Buik. Baa caro lai, Buik? Tahu urang kampuang, Buik. Apo yang awak lakuan lai, Buik? Ameh, Buik. Ameh? Kayo, ah. Ang ni bampok, ndak? Yo, ampok, banyak pitih wak. Ang ambiak ameh, Buik. Nan mayatnyo, wak buang. Buang kama? Wak cari aka bako, ang ambiak ameh, Buik. Jadi. Lelok, Buik, lelok, Buik. Pitih tu, Buik. Lelok, Buik. Deh, kayo den, Buik, kayo den, Buik. Ameh. Ang simpan, Buik, ang simpan, Buik. Ameh. Ameh. Simpan, Buik. Ameh. Simpan, Buik. Gam, Buik. Tahu urang kampuang, Buik. Ameh. Tahu urang kampuang, Buik. Simpan. Eh, baa simpan? Iko untuak den. Mariang, Buik, mariang, Buik. Nan kini, ang caliak urang kampuang. Tu, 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 tu. Den amanan mayatnyo. Ang caliak urang kampuang, jan sampai tahu, Buik. Jan sampai tahu. Ang simpan dulu, yo. Caliak urang kampuang. Den panggia urang kampuang lu. Deh, kayo den, kayo, bampok. Urang kampuang. Urang kampuang. Ajo Joki mambunuah Siti Baheram. Urang kampuang. Gam, Buik. Apo jo salah den lai? Aden manyuruah ang mancaliak urang kampuang. Indak mambunuah urang kampuang. Alamak. Baa lai ko. Urang kampuang ndak kamari lai. Ah, nan kini, wak tatiang mayatnyo. Ang tangan e, den kaki e. Capeklah. Gam, Buik, iko tangan e, Buik, iko tangan e, Buik. Eh, pandia bana ang ko. Alah, aden kaki e, ang tangan e. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diak kanduang Mandeh Siti Baheram. Apo sabab karanonyo, angok nan sasak-sasak sampik, bari luruih den batanyo, nak lapeh ngilunyo hati, sajuak dalam kiro-kiro, tolong dek adiak dibicaro. Tuan kanduang Angku Kapalo, rusuah bana hati denai ko. Aluran diri anak denai. Dari kapatang alun jo babaliak pulang. Indak ado kaba baritonyo. Mati nan indak ado kubuanyo. Di ma garan anak denai? Diak kanduang Mandeh Siti Baheram, adiak ndak usah cameh bana. Urang pancameh mati jatuah, urang panggamang mati hanyuik. Kini baitulah dek adiak. Babaliaklah adiak pulang dahulu. Aluran diri Siti Baheram, bialah ambo mancarinyo. Jikok baitu kato Tuan, sabalun malam laruik bana, babaliak pulang denai dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano dubalang nan baduo, nan bacapek kaki baringan tangan, elok tagak dubalang ka siko, ado rundiang dari ambo. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Bari maaf sabalunnyo. Apo sabab karanonyo diimbau kami nan baduo? Elok tarangkanlah dek Angku, buliah nak sanang dalam hati, sajuak kiro-kiro. Mano dubalang nan baduo? Elok dangakan jaleh-jaleh, simak bana elok-elok. Pado kapatang kalam hari, kamanakan denai Siti Baheram, alun jo babaliak ka rumah mandehnyo. Kini baitulah dek dubalang, tolong sampaikan ka urang kampuang, suruah cari Siti Baheram. Pado malam laruik bana, elok sakironyo dubalang badalan. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Sagalo pitah dari Angku kami anjuang tinggi-tinggi, barek dijunjuang di kapalo. Sabalun hari laruik bana, kami bajalan hanyo lai. Turun dubalang yo nan baduo dunsanak e, Angku Kapalo ka mancari yo palakunyo. Siti Baheram yo kito cari dunsanak e, badan tabujua yo di nan kalam, badan tabujua yo di nan kalam. Deh, manga lah awak kini ko? Manga lah waang tu? Deh, jan lah den jo nan ngatur-atur lai. Pupuik di tampek ang tu banyak lo. Mangalah ko. Urang lah manggaya-gaya, awak mancubuik rumpuik sajo taruih. Bilo ka kayonyo ko? Wih, apo ko? Wih, kareh, dingin. Apo ko? Deh, takuik deh. Cubolah ang caliak, ang caliak lu, ang caliak ka balakang tu ah. Bagak den do baduo, baduo. Aden takuik, aden takuik, aden takuik. Deh, capeklah, capeklah. Wih, urang. Ih. Urang. Deh, caliak ni. Deh, badarah-darah. Deh, baa ku ni. Deh, sia ko, sia ko, caliak, caliak. Deh, si Siti. Ko si Siti ko mah. Weh, si Siti. Deh. Deh, aden lupo lo, sia ko. Iko si Siti, Siti Ba. Siti Ba tu, ah. Siti Ba. Siti Badriah. Indak madu Siti Badriah kek giko ko. Di sana lah. Deh. Wih, iko Siti. Siti Baheram. Deh, Siti Baheram nyo. Wih. Siti Baheram. Wih, Siti Baheram. Weh, urang kampuang, Siti Baheram maningga. Ang imbau lah amaknyo capek, ang imbau amaknyo capek. Capeklah, Teh. Capeklah, Teh. Deh, anak Eteh bagus, Teh. Baheram. Nan Baheram. Batanam lado. Di siko hati raso taibo. Anak kanduang Siti Baheram. Nan baiak kini lah pai. Limpapeh rumah nan gadang. Di siko molah anak tabujuik. Nan baiak kini lah pai. Nde ulah si Joki juo nde. Ulah dek laku parangai urang. Sansaro anak den kini. Indak disangko rigu-rigu. Pipih sinanduang makan padi. Diak kanduang mandeh Siti Baheram. Tangih usah diak taruihkan. Indak dapek kito sasali. Suratan sudah di nan kuaso. Mano dek kito kasadonyo? Elok kakok karajo surang-surang. Baa sabab dek baitu? Fardu kifayah dek kito nan tingga. Mayik tabujua kok indak takubua. Mano dubalang nan baduo, nan bacapek kaki baringan tangan, elok tagak dubalang ka siko, ado nak kato nan ka ambo sampaikan. Mano dubalang nan baduo? Pado waktu iko kini, dubalang den suruah ka Surayo, etan ka ranah Sungai Pasak. Manuruik kaba nan den danga, ado urang bapitih banyak, babilang ameh iyo pulo. Jikok dicaliak dipandangi, aluran diri paja nantun, ilia jo mudiak, patang jo pagi inyo barambun. Pitih dima nak nyo dapek, antah kok Baheram nan disambunnyo. Kini baitulah dek dubalang. Elok dubalang caliak ka sinan, nak jaleh jalan nan ka ditampuah. Japuik kok tabaok kini, japuik kok indak tabaok, jan dubalang babaliak pulang. Alek nagari tasabuik di Sungai Pasak yo sanak, di sinan molah si Joki tatangkok juo. Oi, di sinan molah si Joki tatangkok juo. Alek nagari tasabuik di Sungai Pasak yo sanak, di sinan molah si Joki tatangkok juo. Ai, di sinan molah si Joki tatangkok juo. Buik, kayo awak kini, Buik. Kayo awak kini. Banyak ameh awak kini ajo. Bampok, Buik, bampok. Ampok, ampok, ampok kek giko, ha. Ha. Manolah waang si Buyang ka, Buik. Lah tandeh pitih di tangan. Kini bajalan waang ka pasa, ang jua ameh tadi, untuak bapokok kito bamain. Mano alah ajo si Bujang Joki. Kalau baitu, kato ajo, sugiro ambo bajalan manjua ameh ka pasa lai. Manolah waang si Bujang Joki? Sajak tadi kami mancari waang, di siko waang malah kironyo. Meh wak, matilah. Waang mambunuah si Padeh Heram tu, ah. Antok ang. Waang ni ado nak ikuik-ikuik den doh. Buik, kawanan, Buik. Ndak, ndak, ado ndak sato den doh. Jan nampak nak takuik ang, ang. Manolah dubalang nan baduo? Urang cadiak di nagari. Tibo pulo dubalang di siko. Sia bana nan dubalang cari? Manolah waang si Bujang Joki? Ndak ado waang mandanga, Siti Baheran mati dibunuah, harato diambiak kasadonyo, ameh dirampok ndak basiso. Kini kaba nan den danga, di waang bapitih banyak, baringek ameh iyo pulo. Pihak dek kami nan baduo disuruah Angku Kapalo mancari sia nan marampok. Antah kok kalian nan baduo. Jan salah dubalang manuduah kami manggaleh di pasa patang. Manolah dubalang nan baduo? Kok kato jan talangsuang taliwati. Apo bukti, sia saksi? Baso kami nan mambuek. Manolah waang si Bujang Joki? Kok ndak ado nan mambuek, manga waang cameh bana, alah nampak jo garak-garik waang. Baa lai ajo. Amuah ang bai dubalang situ tu, ah. Bia den manolong beko. Manolah dubalang nan baduo? Jikok baitu, sarupo dubalang nan ko, ukualah langkah-langkah, supayo nak dapek malu gadang. Kalau baitu kato waang, bukalah langkah ang di sinan, nak kami iringan di siko. Ang bae, Buik. Bae dek ang lu. Capek ajo. Aden takuik ka dubalang ko, ah. Deh, matilah den. Ya Allah, ya Tuhanku. Tolonglah Gambuik, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mano dek kalian baduo? Dayo setan nan kalian topang, asuang ubilih nan kalian turuikkan, kini tangguanglah di kalian mularaiknyo. Mano dek kito kasadonyo? Elok kakok karajo surang-surang, nak jaleh jalan nan dituju. Iyo galak indak talang pun indak, sadangnyo rancak kaparian dibawo urang ka subarang. Galak indak manang pun indak, di siko randai diantian, talempong mangiriang di balakang sanak e.